Tere päevast! Minu nimi on Jorma Sarv ja mul on hea meel sisse juhatada meie järgmine rääkija. Ta on mees, kes saanud oma filmihariduse Tallinnas ja lavastanud erinevates teatrites, teinud filmirežissööri tööd. Tema viimase aja mängufilmidest, näiteks November ja dokfilmidest Vaino vahingu päevaraamat on pälvinud nii kolleegide kui publiku kiidusõnu ja positiivset tagasisidet. Ja meil on siia lavale paluda Rainer Sannet. Rainer Sarnet räägib meile teemal inimese loomine dramaturgias. Palun. Tervist. Käisin pabereid toomas. Et tõlke jaoks peab olema see jutt enne paperi peal ja vaatame, kuidas siis õnnestub see lugemine ja rääkimine koos. Minu teema on inimese loomine dramaturgias ja mõte sellel teemal rääkida tuli, kui mu kätte sattus isa Nikolai Zaharovi raamat Armastan, järelikult olen olemas. Seal on püha Sofrooni mõtted kolmainsuse isikutest. Ja kui ma seda lugesin, siis hakkas see mulle kuidagi tuttavana tunduma. Ma sain aru, et see on väga sarnane sellega, mida räägitakse dramaturgias karakterist. Karakteri loomisest, esitamisest. Dramaturgia ongi teadus loo üles ehitamisest ja selle esitamisest. Selle esitamisest teatris või kinos. Ja dramaturgia põhi, mis ta teeb, on see, et ta pingestab aega või vaatab, kuidas luu ajas korda. Et oleks huvitav. Ja on erinevaid dramaturgiaid, on alguse ja lõpuga, kus toimub areng. Ja siis on selline tsükliline dramaturgia, mis on nagu ringi kujuline, mis kordab. Lõpp jõuab algusesse. Ja muidugi on tänapäeval igasugused draamateooreid, on selliseid, kus võib võtta struktuuri loodusest, näiteks, et dramaturgia võib olla hoopis nagu jõgi või spiraal või plahvatus. Et need loo elemendid on alati seotud mingisuguse struktuuri või loogika läbi, kuidas ehitada lugu. Võib rääkida luguga täiesti seosetult, nagu see laul, et iir hüppas, kass kargas, vanakaru lõi trummi, et kus sündmustel ei ole seoseid. Või need on väga lühikesed. Ja iga dramaturgia vorm tegelikult väljendab mingisugust arusaama inimesest. Ja ka arusaam ajast väljendab arusaama inimesest. Kas see on nagu Euroopas levinud? Mingis mõttes see on kristlik pärand, et ajal on algus ja lõpp, et ajal on mingisugune suund ja areng. Või siis see on tsükliline, korduv ja iga vorm väljendab siis tuume ja see tuum on inimene. Kui hakkasime filmikoolis esimest korda dramaturgiat õppima, siis peaaegu kõigil üliõpilastel oli mingi tõrge selle aine vastu.
see tundus nii ahistav, et on kuidagi nii palju reegleid, kuidas jutustada lugu, kuidas karakterit luua. Ja kui me hakkasime praktikas ise tegema esimesi lühifilme, siis järsku hakkasid need teemad kuidagi väga oluliseks muutuma. See on sellepärast nii, et inimene elab suures osas automaatselt. Et ta ei teadvusta oma tegemisi, ei mõtteid, ei tundeid. Tõuseb hommikul üles, peseb hambaid, läheb kuhugile, teeb midagi ja see on loomulik. Aga kui inimene satub lavale või kaamerate, siis on kogu see loomulikus kadunud. Et ei ole midagi ebaloomulikumalt inimese jaoks, kui seista laval, näiteks siin, või kaamera ees. Kogu automatism on järsku kadunud. Järgi jäävad ainult küsimused, mida ma teen, miks ma seda teen, kuhu ma oma käed panen, kas ma peaks istuma, seisma, mida ma tahan, äkki ma tahan üldse siit ära minna. Ja nende kõigi nende küsimustega dramaturgia tegeleb sellepärast, et see aitab inimest praktikas tegijaid. Ja dramaturgia esimene põhiteos Euroopas on Aristotelese poeetika, see on 335 aastat enne Kristust kirjutatud. Ja seal analüüsib Aristoteles Sofoklese tragöödiat kuningas Oidipus. Ja Aristoteles avastab, et draamale on omane äratundmise hetk. Ta nimetab seda kreeka keeles anagnoorisis. Et tegelane saab midagi teada, mis muudab ta elu. Ja kuningas Oidipus saab oraaklilt teada, et ta on tapnud oma isa ja abiellunud emaga. See muudab tema elu. Ja teine Aristotelese keskne mõiste on katarsis. Ehk siis, kui publik on vaadanud seda lugu, kuidas keegi saab teada midagi, mis tema elu muudab, siis publik peaks tundma hirmu ja karakterile kaasa elama. Et katarsis tähendabki hirmu ja kaastunnet, mida publik peaks tundma. Ja ka teine näide, mida dramaturgias tegelikult tuuakse elu muutva sündmuse puhul, on see, et kuidas siis saab Saulusest Paulus Damaskuse teel. Et see sündmus, mis muudab, et see võiks olema võimalikult suur selles mõttes, et selle tähendus võiks olla suur sellele tegelasele. Et ta avaks seda tegelast võimalikult sügavalt. Näiteks Vene formalistid, täpsemalt Vladimir Propp, kes sai kuulsaks sellega, et ta väitis, et ühel tegelaskujul on kõigest 31 funktsiooni ja tehniliselt ei ole võimalik luua rohkem lugusid kui ainult 31 lugu. Ehk siis 31 varianti loost, need varieeruvad, aga üle 31 ei ole võimalik erinevaid lugusid luua. Tema uuris imemuinasjutte ja väitis, et need imemuinasjutu vormid on seotud kadunud religioonide kultuste või rituaalidega. Ta tõi sellise näite, et kui kangelasele esitatakse muinasjutus valik, et kas sa aitad mingit looma või mingit tegelast, kes hiljem tale tasub, ühesõnaga, kui kangelas ees on valik hea ja halva vahel, et siis see lähtub religioossest hinge kaalumise motiivist. Et hinge kaalutakse, kas on hea või halb. Tegelikult ju kogu Lääne Euroopa teater sai alguse rituaalidest, Dionüüsuse rituaalist ja tegelikult ka India teater on religioossete juurtega. Ja Propp väidab, et tema teooria kehtib ainult iidsete surnud religioonide kohta, et elav religioon ei loo muinasjuttu. Loomulikult on Proppi see imemuinasjutu ja religiooniteooria on tinglik,
selline hüpoteetiline nagu formalismile kohane, aga see teadvustab, et muinasjutu tegelaskuju lähtub kõige sügavamast inimhinge kogemusest, ehk siis hinge kaalumisest. Ja üks asi, mis selle siis raamatu ehk Püha Sofrooni kolmainu isikute õpetuse juures oluline tundus või kõige olulisem on see, et nende isikute ehk siis isa, poja ja püha vaimu vahel on osalussuhe. Et see ei ole mitte individuaalne olemine, vaid see on suhe. See on armastuse suhe. Et kui Jumal armastab, tähendab, ta on kes, ta on elav. Ja Sofroonil ei ole see kolmaine üks isik staatiline lihtsalt olemus, vaid ta on isik, dünaamiline, ehk ta on siis keegi, kes ilmneb läbi tegevuse. Ta teeb midagi, armastab läbi armastuse. Ja siin on tegelikult fikseeritud Lääne-Euroopa nagu draama või dramaturgia kõige olulisemad seisukohad. Et karakter ei ole staatiline, ta ei ole tüüp, hea või halb, isa või ema või lihtsalt nimi, Oidipus, vaid ta on keegi, kes teeb midagi, kes ilmneb läbi tegevuse ja läbi suhete teistega. Et ainult nendel tingimustel on võimalik luua elav karakter ja seda näitleja poolt esitada. Et näitlemine on, võib öelda, et on nagu viibimine ookeanis. Näitleja on kõigi ja kõigega seotud. Ta on seotud partneriga, ruumiga, heliga, teiste tegelaskujudega, et tegelikult suhted loovadki tegelaskuju. Et me oleme kuulnud, kuidas öeldakse, et õukond loob kuninga. Nii siis, et iga üks ka tegelane kaldub enda poole teiste kaudu. Teised defineerivad. Läbi teiste saab tekkida tegelane. Ja dramaturgia siis teadvustab eriti praktiliselt välja sellise põhitõhi asja, et meie vend ongi meie elu. Püha Sofrooni kirjeldab tegelikult ju elu, et elutingimusi, mis tingimustel on asi elus. Tegutsen, armastan, tähendab, olen keegi, olen kes, olen elav. Ja lavastamise protsess on ju ka tegelikult elustamine. Me anname karakterile elu, mis on paperi peal kirjas, ja näitleja annab elu ja publik tunneb karakterile kaasa, nagu elavale inimesele, läbi selle, mis on ta enda sees olemas, ehk publiku sees olemas. Ja siit tuleb Püha Sofroonil veel üks oluline mõiste, et mitte ainult kolmainu isikud ei ole omavahel seotud osalussuhtes, vaid me kõik oleme seotud omavahel osalussuhtes. Me kõik oleme üks. Me jagame oma siseelu ja see on kõigile mõistetav, sest me oleme sisimas üks. Ja kinos on üks selline amet nagu skriptdoktor, ehk stsenaariumiarst, et kui tema analüüsib lugu, annab tagasi seda, et kui me tahame teada, mis teha edasi, kas meie lugu on alf vea, siis tuleb tema skriptdoktorile maksta, ta loeb selle läbi ja ütleb, mis teha tuleb, mis on loo head ja vead. Ja nende skriptdoktorite põhiküsimus on kirjutajale, siis kes kirjutab ehk stsenaristile, et mida su tegelane tahab. Ja no, igaüks võib ju välja mõelda, et midagi ta ikka tahab, no leidlikum või vähem leidlikum vastus, aga need skriptdoktorid alati suunavad nagu selles suunas,
Et kõige parem vastus sellele küsimusele, mis su tegelane tähendab, on see, kui kirjutaja, ehk siis stsenaarist küsib enda käest, mida mina tahan, mida stsenaarist tahab. Ja kui ju kirjutaja, ehk siis stsenaarist hakkab läbi selle kirjutama, mida tema tahab, siis järsku kõik hakkaks nagu elama, hakkab toimima. Et see on nagu selline praktiline soovitus. Et jällegi, et kõik on seotud tegelikult nii stsenaarist, nii kirjutaja kui ka karakter, mida ta kirjutab. Näitleja, kes hakkab seda mängima ja vaataja, kes hakkab vaatama, on omavahel seotud. See on üks jagatud arusaam. Kõik saavad sellest aru, tunnetavad seda südames. Et see kõlab nagu iseenesest mõistetavus või banaalsus. Aga sellel osalussuhtel draama, igasugune draama kunst põhinebki. Me jagame oma isiklike sisemisi impulse. Tegelikult me jagame seda samasust, mis on meis kõigis sees. Me jagame seda, et me oleme sarnased. Me võime jagada ka negatiivseid ja agressiivseid impulse. Ja jällegi need skriptdoktorid ütlevad, et tegelane võib olla üks kõik kui halb, teha kõige hullemaid asju, aga kõige olulisem on see, et publik teda mõistab, miks ta neid asju teeb. Ja Püha Sofrooni kirjutab, armastuse seisund loob mõistmise. Armastus on tunnetuse allikas. Ehk siis, kui on kaastunne ja läbi kaastunde on võimalik mõista ükskõik kui segast kui hullu karakterit. Ja see sama armastussuhe või see kolmainu armastussuhe, see kehtib nii kõigiga väga suure patuse kohta. See tegelane võib olla väga suur patune. Aga vaataja mõistab teda, sest ma olen ka niimoodi teinud. Võib-olla mingites teistes oludes, teistes mõõtmetes, teistes proportsioonides, aga ma olen seda teinud. Ma olen olnud samas olukorras või nende samade valikute ees. Ja kui sa mõistad kedagi, olgu see siis karakter, siis sul tekibki kaastunne, tekib hirm tema pärast ja tekib armastus, paratamatult tekib armastus. Et see seisund, mida Aristoteles räägib, katarsis ehk hirm ja kaastunne, on ju tegelikult armastuse seisund. Armastuse kaudu toimibki mõistmine, toimib suhe ja see suhe on väga isiklik. Püha Sofrooni veel rõhutabki, et see armastussuhe on subjektiivne. See ei ole objektiivne. Ja ka draama õpikud, scenaristika õpikud rõhutavad, et loo karakter subjektiivselt, enda pealt, ära lähtu üldistustest. Ja mõnda asja ongi väga raske tegelikult nagu objektiivselt teha või raske sõnastada. Et see on varjatud, aga kui see on varjatud, siis see on eriti subjektiivne. Ja see ongi tegelikult kunstis kõige parem, et see on varjatud. Sest vaataja on siukene, kes tahab ise avastada. Mitte, et talle näpuga näidatakse, kandikul ette tuuakse. Vaataja tahab mõelda niimoodi, et mina nägin, mida stsenaarist ja lavastaja ja näitleja teilt üldse ei teagi, pole teinki seda. Aga mina seda nägin. Vaataja tahab olla kõige targem. Ja meil oli üks õpetaja, dramaturgi õpetaja, kes rääkis, et vaataja tahab kõike avastada, vaat sihuke siga on see vaataja. Ta tahab kõike ise aru saada, ise avastada ja ta tahab isiklikult vastu võtta. Ta tahab seda isiklikult vastu võtta ise enda sees. Ja see on nagu väga suur oskus luua niimoodi, et ta saab seda teha, vastu võtta varjatult vihjeliselt.
Ja siis on vaataja poole õnnelikum selle üle, kui ta ise seda võtab vastu, kui see, kui talle midagi pähe määritakse. Ja Püha Sofrooni räägib veel, mis samasse teemasse läheb, et keel ei suuda edasi anda, mis on inimeses, mis toimub inimeses ja mis toimub ka Jumalas. Et mida sisaldab üks isik, olgu see siis kolmainu isik või inimene, kuidas põhimõtteliselt kujutada seda isikut või inimest, kes on põhimõtteliselt nii suur, et ulatub põrgust taevani. Või nagu Dostojevski ütles, et vaatad inimesse, see on nagu lõputu kaev, pea hakkab ringi käima. Ja kõike ei saagi öelda, kõike ei ole vaja öelda. Et sa võid öelda, aga kui lihtsustada või asja moonutada võid selle ära rikkuda. Ja üks teine püha Porfirius räägib, et kõige õigemad kristlased on poeedid. Nad on nagu poeedid, nagu poeet, nad vahetavad registreid. Ka pühakirja võib lugeda erinevas registris, on nagu poeetiliselt, ajalooliselt või mis igas moraalikategooriates. Ja ka tähendamissõnad on evangeeliumis kujundid. Ja draamakunstis on samamoodi, ei ole ühti objektiivset lugu, vaid on erinevad registrid, ehk siis võib ka öelda vormid või žanrid, lähenemised, nagu sümbolism, sürrealism, palju need isme, postmodernism. Aga küsimus ei ole selles žanri erinevuses, vaid kõik need ismid on põhimõtteliselt tunnetusüksused. Need on nagu inimese tunnetusüksused, mis on omased inimesele, inimvaimule. Inimesele on omane tunnetada absurdi. Tal on omane tunnetada ülevust, nagu tragöödias või tunnetada sürreaalsust, et asjad toimuvad alateadlikult, ta ei saa aru, miks, milleks, kuidas aga need toimivad. See kogemus on inimesele tuttav, seega on mis tahe sürrealism väga advekaatne inimese jaoks. See, et näha asju poeetiliselt, kujundlikult, on väga oluline, et mõista elu. Mis on elu? Ma mäletan üks mu hea sõber, kes läks esimest korda oma luuletusi viima ajakirja Vikerkaar, siis seal oli toimetaja, kes ütles talle, et ära kirjelda oma tundeid või mõtteid, et ära seleta neid, vaid loo mingi selline kujund luuletuses, mis ise tekitaks lugejas samasugused tunded ja mõtted, mis sul on. Et ära seleta oma mõtteid, vaid loo selline kujund, mis tekitaks need mõtted. Ei ole vaja seletada. Ja kujundid on poeetiline keel, mis hakkab toimima, mis hakkavad toimima individuaalselt. Mõnele ei ütle nad mitte midagi. Aga sa võid kogeda, nagu mingit, see kujund võib viia siin mingisuguses seisundisse. Kas see tõstab sind või vastu pidi viib alla. Ja ka Püha Sofrooni kirjutab seisundist, et armastus ei ole ratsionaalne. Ta on seisund. See on nagu elamus. Ja samamoodi ilmutus, kui sa saad midagi, siis see on elamus, see on seisund. Ta kasutab veel sõna nagu läbi imbumine. Seisund. Ja see on kunstis eriti oluline asja, et mõistmine toimub läbi elamuse, läbi seisundi, mitte ratsionaalselt. On ka isegi sellised mõisteid nagu seisundi film. Aga nagu Tarkovski, aga seisundi filmid, seisundi kunst ei pruugi olla midagi väga tõsist või tragöödiat või traagilist.
Et see on põhiliselt see, et sa vaatad, sa ei oska öelda, mis seal juhtus, mis asi seal nüüd filmis toimub või, aga sa oled tõstetud, sa oled puudutatud, sa oled elevil ja näiteks on ka Fellini filmid on tegelikult seisundi filmid. On väga raske öelda, mis seal juhtub, aga nad on seotud lapsepõlvega, nagu väga noore inimese, sellise väga värskete elamuste, tugevate elamustega ja nad tegelikult lähtuvad mingisugusest, need kujundid, poeetilised kujundid lähtuvad mingisugusest tegelikusest, mida on võib-olla filmis nagu lahti võetud, mida ei ole esitatud sellises seotud loona, aga see kujund on seal sees olemas. Et on ühe näite Eesti teatri uuendus 60. aastatel, kui Jaan Tooming ja Evald Ermaküla hakkasid seda tegema, siis see algas ju esimene etendus selles teatri uuenduses oli Gustav Suitsu luuleõhtu, mis kandiski pealkirja ja Suitsu õhtu. Ja seal oli niimoodi, et need näitlejad, noored näitlejad hakkasid lahti mängima Gustav Suitsu luule kujundeid, rida reaalt, kujund kujundilt. Ja see lavastus algas reaga kuulake väriseb maa. Ja need näitlejad hakkasid siis trampima niimoodi seal, et see maa hakkab värisema. Aga see luuletus rääkiski ju 1905. aasta revolutsioonist, et kui demonstrandid marsivad, kõnivad, siis maa väriseb. Sa ei näe neid veel, aga on kuulda seda maa värisemist. Ühesõnaga, et näitlejad tõid selle kujundi kaudu tagasi selle reaalsuse, mis toimus, kuidas maa värises. Nii et see tegelikult poeetiline kujund tõi tagasi tegelikkuse. Et see kujundi loome ei ole lihtsalt lambist suvaline võtmine, vaid ta lähtub alati mingisugusest reaalsest kogemusest. Nii et kui need vene formalistid viitavad, et muinas juttude taga võib olla rituaal hinge kaalumisest, siis loomulikult see väide on nagu poeetiline, eks ole, tinglik, aga me ei tea, kuidas see kaalumine toimub reaalselt, see hinge kaalumine, aga me tajume, et see võib toimuda, et see hinge kaalumine võib olla reaalsus, et see võib olla võimalik, et see on selline reaalne kogemus. Ja jälle, skriptdoktorid ütlevad, mis nad ütlevad. Ütlevad, mida rohkem sa kirjutajana sõnaristina oma tegelast piinad, seda rohkem publik teda armastab. Publik armastab vaadata kannatusi sellepärast, et selles on ära tundmine, et ta ise ka kannatab see-eesmiselt. Tõeline kangelane tekibki sellest, kas ja kuidas, mis moodi ta oma kannatused ületab. Kas ta üldse ületab need? Püha Sofroni ütleb, et kannatused toovad inimeses välja tema varjatud potentsiaali. Et suurendab, kannatus suurendab jõudu, intensiivistab jõudu. Tegelane ei tea ette, ta ei tea ette, et mis temaga juhtub. Publik ei tea ette, kui suur on kangelase jõud, kas ta tuleb sellest olukorrast välja. Ja mõlemad, nii publik kui kangelane, just kui kõiguvad mingisugusel köiel, nad ei tea. Ja Püha Sofroni ütleb, et isiku vaimulik kogemus ongi kuristik. Me kõnime kuristiku kohal, me ei tea. Meie tee, kirjutab ta, algab jumalani põrgust. Enne tõusu on langus. Ja sellise sarnase kogemuse dramaturgias fikseerib ära selline nähtus, mida nimetataksegi draama kaareks, mida on niimoodi defineeritud, et lugu algab, inimene saab midagi teada, hakkab liikuma mingis suunas, siis tuleb takistus ja siis ta langeb kõige madalamale. Seda nimetataksegi dramaturgias lowest point.
ja sellele madalamale punktile peab tulema mingi lahendus. Sellepärast, et vaataja loodab sügaval sisimas, et inimene, et see karakter ei jää kannatama, et selle kannatusele järgneb tõus. On muidugi filme, et kus tegelikult on, läheb halvasti ja kõik lõpebki halvasti, aga publik tunneb rahul olematust, et see ei saa nii olla. See ei ole tõsi, see ei ole võimalik, et ei saa lõpetada kõige madalama punktiga. Et see on draama reeglite jõhker rikkumine, lõpetada kõige madalama punktiga. Kuigi nii on tehtud küll. Et kangelane võib surma saada, aga see lugu peab vaatajad vaimses mõttes viima nagu teisele tasandile. Et tegelase surm peaks vaatajat ülendama. Ja ka püha Sofroni ütleb, et isegi kui inimese ihu sureb, siis tema persoona ehk seesmine isik on tegelikult vaimne ja see teebki võimalikuks ülestõusmise. Ja selline usk ja lootus on inimvaimule alateadlikult nii omane, mis väljendub ka draamareeglites, et ka kõige madalamast punktist peab minema ülesse. Kangelase surm peab vaimses mõttes vaatajat ülendama. Peab teda päästma, tõstma teisele tasandile. Öeldakse, et risti taga on rõõm, siis see kajastub üsna praktiliselt ka dramaturgia reeglites. Et inimest võivad tõsta emotsioonid. Need ei pea sellepärast olema veel ainult ülevad ja kaunid. Ja need tunded võivad rõhutada ka mingisugust lõhet. Et vaataja mõtiskleks elu tumeda poole või allilma üle. Et tumedat poolt ei saa kunstis kaotada ja isegi illuti lugesin ühte artiklit pühast Roman Kaunit lauljast, kes on Bütsantsi liturgia hümnide looja. Ja seal kirjutatakse, et ka tema hümnise kaose tume pool kuhugi, et ta väga hästi dramatiseerib seda kontrasti taeva ja allilma vahel. Et ka hümnides iha ei kaotata, vaid see ülendatakse jumalikuga. Et hümnides õpetatakse tundma asju väljaspool nende olemust. Laul võib olla väga ilus, aga see võib rääkida väga karmist sündmusest või patust või lugu võib jutustada väga süngest lootusetust just kui nähtusest, aga see kõik võib kokku võttes olla väga ilus. Taolist asja on tegelikult ka dramaturgiast kirjeldatud kui võõritusefekti näiteks Brecht, kelle puhul oli ka kõige olulisem teatris see, et vaataja midagi õpiks, nii öelda, saaks mingi olemusest midagi teada, mitte et teda emotsioonid alla maetakse. Ja tema tõi sellise näite, et näiteks on juhtunud väga traagiline sündmus, autoavarii, seda on näinud keegi pealt, keegi lihtne naine, pesunaine oli seal vist, on näinud avariid ja nüüd ta proovib seda avariid ümber jutustada, aga see jutustus ei ole üldse traagiline, see võib isegi koomiline olla. See ongi see, et ta katsub, et see jutustaja katsub selle olemuse välja tuua, mitte rõhuda selle sündmuse traagikale või mis seal võis olla. Ja ka õigeusu õpetus ilust on see, et see kehtib küll ikoonide kohta, et on mingisugune inimliku psühholoogia nagu vältimine või õigemini teatud mingisugune kiretus. Et kui ikoonidel on kujutatud ka traagilisi sündmusi, piinamisi ja tapmisi, siis see on esitatud mingisugusel distanseeritud moel. Et seal ei ole sellist karjuvat valu, inimlike emotsioone.
Ja kui ma vaatan ka meie selles Nõmme kirikus, kus ma seisan, seal vastas on kohe Risti ja Johannes ikoon, siis seal on pilt, kuidas Risti ja Johannesel lüüakse pea otsast ära. Ja siis nii selle lööjal, kes mõõgaga lööb, et tal on väike kerge naeratus ja isegi Risti ja Johannesel on väike kerge naeratus suu peal. Et see, muidugi see on maalitud sellises naivistlikus sellises armsas stiilis, aga põhimõtteliselt see on nagu tunnetusviis. Et me ei oska seda sõnastada, aga me teame, et see ei ole ka realistlik, see tunnetusviis, ehk see kujutusviis, aga need emotsioonid, mis läbi kumavad, on seotud siis Jumalaga, et kuidagi luuakse see inimese psühholoogia Jumala vahel mingisugune müstiline, mingisugune side. Ja see ei ole konseptuaalne mõte lihtsalt selline, vaid see on emotsionaalne. See on läbi emotsioonide tekib see helgus ja helge tunne seda vaadata. Et on ühendatud väga vastandlikud emotsioonid. Hispaanias on selle kohta isegi üks sõna, duende. Seda kasutatakse etenduskunstides, kus siis nagu ühendatakse ilu ja tumedam pool, elu tumedam pool. Et ma sain selle sõna teada siis, kui ma lavastasin Federico Garcia Lorcat ja Lorca siis defineeris või rääkis, mis on tuende. Et see on see, kus põimuvad siis ilu ja tumedus jõud. Ta toob näiteks näite, et katoliiklik protsessioon on tuende. Seal on koos ilu, surm. Ärjavõitlus on tuende, ärjavõitleja ilusasti riides, siidisukkades, proovib graatsat säilitades võidelda ärjaga elu ja surma peale. Et see on tuende, flamenco on tuende, kus räägitakse sellist valulistest suhetest, armastusest, tantsus, läbi tantsu, aga seda kannab valu. Ja Lorca rõhutas, et selle tuende, ehk siis surma ja ilu ühendamine, ta rõhutas, et tema teater on tuende, seal peab olema tuende. Et see on risk ka etendajale, esitajale, näitlejale, see on eriline intensiivsus. Lorca rääkis, et tema näitleja piltlikult peaks lööma nagu endale niimoodi haamriga naela pähe, Et ta läheks just kui lendu ja tõusma lendu, et ta ei, et see on risk, ta ei mõtle, ta lööb endale naela pähe ja lendab minema. See on nagu ka Fado laul, mida öeldakse, on tuende, on see, et laul ja enne, kui ta hakkab laulma, teeb sellise sügava karjatuse. Sellega öeldakse, et ta tõmbab tegelikult nagu õhu pooleks. Ja läheb lendu, et tõstab ennast selle karjatusega kohe kõrgemale tasemele, nii intensiivsuselt, ja, aga kui ka sellest, et pärast sellist karjatust ta ei saa enam niimoodi äbelikult ennast ära peita või alla minna kuhugile, et kui siin keegi karjataks saali, siis kõik vaatavad tema poole, ta ei saa teha nägu, et midagi, istuge edasi, rääkige edasi, eks ole. Ta on õhus, ta on intensiivne, ta lendab. Karjatus ongi märk, et ma lähen lendu, ma võtan riski. Ja lugu jõuab ringiga tagasi sinna, kus me alustasime, et kui inimene midagi, ehk siis näitleja, tuleb väga intensiivselt oma emotsioonidega välja, siis ta peab teadma, miks ta seda teeb, mida ta teeb. Ja dramaturgia proovibki sõnastada neid inimese neid nagu hingeomadusi väga, ja seda ka väga sügaval tasemel. Et, ja kui me siin nüüd võrdleme seda Sofroni õpetust püha kolmainu omadega, siis, ja dramaturgia reeglid, siis me näeme tegelikult, et inimese hing ja hinge elu ei ole suvaline,
Et seal ongi reeglid, seal ongi omad seaduspärasused, kuidas toimib hing ja hinge elu. See on defineerimatu ratsionaalselt, see on defineerimatu, aga ta on tõeline, sellel on oma tõelisus. Ja seda kogemust on kirjeldanud Fernando Pessoa, kelle raamat ma iljuti ostsin, kellel ilmus raamat, rahutuse raamat soovitan väga. Seal ta kirjutab, et nii raske on kirjeldada tundeid, kui inimene mõistab, et ta on päriselt olemas. Siuke mõte. Kui inimene mõistab, et ta on päriselt olemas. Et hing on midagi tõelist. Mida võiks kirjeldada, ei tea mis sõnadega. Ja ma arvan, et draamakunst eksisteeribki tänu sellele ja miks seda ikka edasi tehakse, miks seda ikka vaadatakse, et ta põhineb tõelisusel, mida tegelikult kõik alateadlikult tunnevad või tunnetavad. Esiteks see, et inimene on surematu, ja teiseks ta on loodud armastava Jumala poolt ja me oleme ise samasugused. Ehk siis, et draama, ehk dramaturgia väljendab ja õpetab seda teadmist, et me oleme surematud ja meil on võime üksteist armastada. Aitäh!